nukhungo hiksani halok hamya hunke nukhungo khaksamga manya tabuni jorao nukhungo kesang ke tongani belaino uthu hezamara RD block ni bisingo klanyai tumra karik bisini biarai kamini takhuk Neeraj Debormani bihi busa khorok ninyo yakarei sulabai kharai thangmani koktuman bisinti shawimanka mia sarekni tinta tamani jorao yago 8,000 rang ti Agartalao mani panya hnei thangmani horni sata ngui tongkha nogo sopaya abo no nugui belaino wana jagai takhuk Neeraj bihi butolo khino kol khaimani yagulo Shawimankha Komalpurni Prashant Deborma bai kharai thanga hnei saka bihi aboni bagai belaino dukhu nangjakha takhuk Neeraj busak khorok ninyo bahike naikoloi tlangnai o jora kolokmao aboni bagai bihik no taisanogo kibil phaitun iba rutukmantun hnei sidai thanao thangai misindari khlaikya abono karibo je nugui tongnarok o kokduk namaro kol khaiye subade hnei koikha takhuk Neeraj Ani burimia jaitan somoyo bodi pai hne khari thango nin burin bungkhai ani burim bungkai budolokhi nin burini agi nogo tongphorogo buibai mane kok samaro abaharot toratong kok samado agi dasuk do nugya gao khemni bising ka mono kodibla yuka ka su sasu bi me tangbo nin burin jagon ka rang rok toratong bi yaga dang tongo astada dang to bi yaga dang bodi pai tamam ta Mia Agartala wari pain thangtini wo alka salabe khari thaga abo haitana kasa khata ta poson da ge nung bahai khlai porsome khari thagan saimang asa am phung khlai ho mane ban sagata satan somo yang bo khatha pakya nang man ta no tu dini bo sahadi kata bana ge tabo ni misindar khlaim bisin chai tamonai angane bunna ang mane kono ko jago ang tunani bagai tika dom nu khang ga dom to na bagai an buri ba chlana ang ta na hana bagai ta bana polisi sawo nang tawan de anon nona no tukui dikanya ne bana sawo nini bungkhai an bung Neeraj Deborma nini busar to tong an busa tongo kene masa tongo kelas eto po tongo masa kelas 2 po to nini paran bung an pa bung biade para block ngai boro hungkai hezamara hezamara block na ge thanang ka Mohanpur thana ka mohon